Stuðningur við forsetaframboð Kamalu Harris eykst. Á einum sólarhring bættust rúmar 80 milljónir bandaríkjadala í kosningasjóðum. Utanríkisráðherra segir tíðindin vestanhaf stór og söguleg. Þróun kosningabaráttunnar geti haft áhrif og afleiðingar á varnarsamstarfi. Vinna langt komin við að reisa enn eitt varnargarðin við Grindavík í norðanverðu Sýlingarfelli. Nokkru sunnar við Hagafell eru miklar sprungur og varasamt getur verið að fara þar Það var fámennt á rennblautum tjaldsvæðum fyrir norðan í dag. Loka þurfti vegi þar sem aurskriða hafði fallið í mikilli úrkomu í Skagafirði. París á öðrum endanum vegna ólympíuleikana sem hefjast í borginni á föstudag. Íbúar og ferðamenn kvarta undan umferðarlokunum. Gott kvöld. Sólarhring eftir að Joe Biden tilkynnti að hann væri hættur við forsetaframboð sitt. Hafa stuðningsmenn Kamalu Harris safnað rúmum 80 milljónum dala í kosningasjóðunar. Æ fleiri málsmetandi demókratar lýsi yfir stuðningi við hana. Nú síðast Nancy Pelosi fyrrverandi forseti fulltrúadeildar Bandaríkjaþings. Hún sagði á samfélagsmiðlum í dag að hún hefði fulla trú á því að Harris myndi tryggja demókrötum sigur í nóvember. Áður höfðu Bill og Hillary Clinton lýst stuðningi við hana. Reuters fréttaveitan segir að meira en fjórðungur fulltrúa á flokksþingi demókrata í næsta mánuði ætli að greiða henni atkvæði sitt. Hún þurfi aðeins tæplega 1000 í viðbót til að ná meiri hluta. Harris hljóp í skarði fyrir forsetann og tók á móti háskólameisturum í íþróttum í Hvíta húsinu í dag. Biden safnar kröftum heima í Delaware eftir að hafa greinst með COVID. Harris minntist ekki á kosningabaráttuna framundan en notaði tækifærið og mærði Biden. Our president Joe Biden wanted to be here today. He is feeling much better and recovering fast and he looks forward to getting back on the road. And I wanted to say a few words about our president. Joe Biden's legacy of accomplishment over the past 3 years is unmatched in modern history. In one term, he has already, yes, you may clap. In one term, he has already surpassed the legacy of most presidents who have served 2 terms in office. Bryndís Ísfold Hlöðvistóttir stjórnmálafræðingur, þú hefur unnið við forsetaframboð í Bandaríkjunum, meðal annars hjá Hillary Clinton. Hvaða áhrif hefur það á kosningabaráttuna að Joe Biden skuli hafa dregið sig tilbaka og Kamala Harris skuli fara fram? Já, og þetta stokkar algjörlega upp spilanum fyrir báða frambjóðendur, það sem bæði frambóðin. Þetta eru þetta að gjöra ólíkir frambjóðendur, Harris og Joe Biden, þó við séum margt sammála hlutina, þá eru þau ólík og þetta gerir það líka verkum að Trump þarf að endurstokka hvernig hann ætlar að mæta sínu mótframbjóðenda. Fyrst og fremst núna vekur það miklar vonir hjá demokrátum sem að letu aldrei sér heyra í dag, bæði þá svona málsmetandi fólk innan flokksinn sem að hefur verið í alls konar líkilstöðum, sem að hefur lýst ítrekað stuðningi við Harris og síðan auðvitað þessi gríðarlega miklu peningar sem að hafa streymt til hennar. Og ekki síst frá ákveðnum samtökum eða svona PACs eins og það heitir út í Bandaríkjunum, að það eru svona stuðningshópar sem að ganga fram fyrir ákveðnu málefni. Og þar þungunarof eitt af stóru málunum sem að ég held að muni vera ennþá meira áberandi í þessari kosningabaráttu. En Harris hefur tala mjög mikið málefni kvenna og minnihlutahópa, þannig að það gæti svona breytt dýnamíkinni dálítið. En yfir það heila þá náttúrulega bara gera það verkum að nú þarf fólk að sitast niður og byrja að reikna niður fylkin og spá í spilin. Akkurat. Hvað með frambúð Trumps? Þetta hlýtur að hafa mikil áhrif á það? Já, fyrst og fremst þá hann með frambjóðanda núna sem er ekki að skora eða er líklega til að vera ekki að skora sjálfsmörk eins og Biden hefur verið að gera og það kallar auðvitað á allt öðru þessi strategi. Hún fyrrum saksóknari og hún hefur í fyrri kappræðum þá hefur hún lagt mikla áherslu á það að hann sé sakamaður og gangi fram fyrir sínum eigin hagsmunum en hún sé saksóknari og sé verjandi hagsmuni almennings. Mér finnst mjög líklegt að hún teikni upp þessar andstæður á milli þeirra. Þannig að hann þarf að svara því, þannig að það ýmislegt. Svo auðvitað bara hvernig skilabóðin á til kjósenda, hver nær árangri. Svo það náttúrulega kynna hana á nýjan hátt fyrir kjósendum ef að hún verður þá frambjóðandi. Sem eru alla líkur á, já, hún þarf að aðgreina sig frá Biden og hvað það sem að kallar á það að kjósendur að velja hana framyfir Trump.
og það er margt sem að kemur þar fram með bæði, það hefur hún ekki verið náð einhvern veginn að fóta sig sem varaforseti, sem svona mjög áberandi varaforseti og málefnin sem að henn eru tengd eru kannski heldur ekki nógu áberandi, þannig að núna gefst tækifæri til þess að gera það. Akkurat, takk fyrir kominu hingað í myndur. En viðbrögð við tíðindum gærdagsins hafa verið á ýmsa lund. Við skulum heyra vangaveltur nokkurra Bandaríkjamanna. We're behind the times in the United States. A lot of most countries have had female leaders, so we're ready and we're behind Kamala. And I know she is she's going to fight every day for us. The media covered for him. A month ago we were told anything said about his health being wrong or being a cognitive decline meant that it was a cheap fake or misinformation. Then a week later the debate happened and all of a sudden, oh, we can say that as the truth. We're tired of being lied to. Stop lying to us. Also, I'm not a Trump supporter. Joe Walsh, fyrirrandi þingmaður republikana í fulltrúadeildinni, reyndi fyrir sér í forvali flokksins fyrir fjórum árum, en beið þó læri hlut fyrir Donald Trump. Hann telur að Kamala Harris geti veitt Trump harða keppni. I think he's scared to death for a couple reasons. Trump is a bully, he's a coward, but he's always had trouble with strong women. He always struggled with Nancy Pelosi. I think that scares him. Look, the whole campaign has been banking on running against Joe Biden. They built their entire campaign to run against 81-year-old Joe Biden. They tried to keep Biden in the race. Kamala Harris is a wild card. So I think they're going to struggle immensely to run against her. Og hingaði mynd verið komin Ingólfur Bjarni Sigfússon. Ingólfur, þú ert ekki bara ritstjóri Kveiks, þú líka þú ert sérfræðingur í málefnum Bandaríkjanna og hefur fjallað næstu því hverjar einustu forsetakosningar þar á þessari öld liggum við að segja. Líklega rétt, já. Og ég bara ætla að spyrja þig bara hvaða áhrif hafa þessar breytingar eða gætu haft á niðurstöðu kosningar? Já, það sem við sjáum bara strax núna rétt rúmum sólarhring eftir að þessar fréttir bárust er að það hefur losnað seðlaveski auðugra bakkerla demókrataflokksins. Peningar sem að ekki bárust hafa hreinlega flóið inn í sjóðu þeirra hinna ýmsu í dag. Það kannski ákveðin vísbending að sjálfstraustið sé að koma tilbaka og menn telja ekki að þetta sé allt saman tapað. Tiltrú manna á Biden var eiginlega farin að smita yfir í kosningabaráttum þingmeirhluta. Það kosið í raun og veru hluta þingsæta eða þingsæti í hluta af báðum þingdeildum og það stemdi í að demókratar voru farnir allavega óttast að missa meirhluta í báðum. Trump er í forseti og réði þinginu. Þannig að það er eitt, þannig að sjálfstrausti virðist vera að koma tilbaka. Við sjáum svo hvort að það endurspeglast í könnunum á landsvísu. Þær eru kannski, það koma næstu dögum og gefa okkur svona stemmingsmynd en segja okkur ekkit endilega mikið hvernig svo kostningarnar fara. En hvernig geti þetta speglast í ríkjum Bandaríkja? Já, einmitt, í raun og voru kannski liggur fyrir hvernig stór hluti þeirra á eftir að greiða atkvæði. Þau gera það alltaf með svipuðum hætti. Við kíkjum hérna á blámertu ríkin. Það eru þau ríki sem er eiginlega alveg á hreinu að eftir að kjósa demókrata hver sem hann verður. Rauðu ríkin sama, það eru republikanar og allt snýst þetta þessa blessaða kjörmenn. Ekki í raun og veru hlutfall á atkvæðum beinlínis. Og það þarf 270 kjörmenn til þess að komast í Hvíta húsið með við þessa stöðu, 226 og 219. Og þá beinist athygli okkar að alls sjö ríkjum, svo kölluðum óvissu ríkjum sem eru nokkur. Nevada, Arizona, Wisconsin, Michigan, Pennsylvania, Norður Carolina og Georgia. Mm. Og báðir frambjóðendur og þá kannski Kamala Harris núna engum þarf að sannfara í raun og veru frekar lítinn hluta íbúi þessum ákveðnu ríkjum að mæta á kjörstað og greiða henni atkvæði vegna þess að þetta ekki nema kannski 10.000 eða nokkur 100.000 atkvæði sem að eiga eftir að ráða úrslitum í kosningunum í nóvember. Þannig að það eru þessi ríki og ákveðnir hópar, konur, fólk af suður-amerísku bergi brotið, svartir, minna menntaðir. Þetta er fólki sem við erum að fara að fylgjast með á næstu dögum og vikum til þess að sjá einhverjar breytingar að verða þar. Akkurat. En allavega víkstaðan er orðin gerbreytt. Já, þetta er sannlega meiri óvissa heldur en fyrir tíu dögum. Akkurat. Takk fyrir kominu hingað í myndir, Ingólfur Bjarni. Við höldum okkur við sama mál því þingmenn í fulltrúadeild Bandaríkjaþings sóttu hart að forstjóra bandarísku leyniþjónustunnar í dag þegar hann kom fyrir þingnefnd. Þeir kröfðust afsagnar vegna þess að leyniþjónustunni tókst ekki að koma í veg fyrir banatilræði við Donald Trump. On July 13th, we failed. As a director of the United States Secret Service, I take full responsibility for any security lapse of our agency. We are fully cooperating with ongoing investigations. We must learn what happened, and I will move heaven and earth to ensure that an incident like July 13th
does not happen again. Our mission is not political. It is literally a matter of life and death. And the tragic events on July 13th remind us of that. I have full confidence in the men and women of the Secret Service. They are worthy of our support in executing our protective mission. Og utanríkisráðherra Íslands segir tíðindin vestanhaf stór og söguleg. Þau geti haft mikil áhrif á þróun varnarsamstarfs í Evrópu. Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir, utanríkisráðherra, segir ákvörðun Joe Bidens stór og söguleg tíðindi. Þau hafi þó ekki komið henni algjörlega óvart eftir umræður og fréttaflutning undanfarið. Öllum líkindum verður Kamala Harris þá forseta efni demokrata þó að það ekki heldur liggi alveg fyrir og það þá kannski helst spurning hvern hún tekur með sér sem varaforsetaefni og ég ger ráð fyrir að þau muni hugsa það mjög vandlega út frá því hvað væri mögulega erfitt fyrir Trump og hans varaforsetaefni. Já, eins og þú segir, nú er Kamala búin að bjóða sig fram. Hvernig líst þér á hana sem frambjóðanda? Sko, hún auðvitað er ekki eins vinsæl í Bandaríkjunum og kannski eðlilega demokrata myndu vilja. Hins vegar getur bara svo margt gerst og við erum búin að sjá það núna bara undanfarna daga. Þetta eru þetta eins og í einhverju bíómynd. Þróun kosningabaráttunnar geti haft áhrif og afleiðingar á varnarsamstörf. Ýmis ríki innan Evrópu séu þegar að velta vöngum yfir áhrifunum sem tíðindin geta haft. Við sjáum það nú þegar að það eru þetta stór hluti af kosningabaráttunni sem snýst varnarmál, varnarútgjöld, stuðning fyrir Úkraínu, hlutverk Bandaríkjanna þegar kemur að Atlantshafsbandalaginu og hérna Evrópu, þannig að það auðvitað alveg eftir að koma í ljós. Hins vegar er Kamala nokkuð skýri því. Trump hefur notað mörg stór orð en svo er spurning hvernig það á endanum fer og sömuleiðis ráðgjafar og aðrar mikilvægar stöður í stjórnkerfinu. Bandaríkin séu Íslandi mikilvæg og náið samstarfríkjana hefur verið farsælt. Allur vilji sé til þess að svo verði áfram. Það eru okkur komið að vinna með þeim stjórnvöldum sem að Bandaríkin menn kjósa sér í lýðræðislegum kostningum. Já, og þá að allt öðru. Margir starfsmenn verktakafyrirtækja hafa verið við störf í nágrenni Grindavíkur, nánast sleitulaust frá því í nóvember í fyrra. Þó er engan bilbug á þeim að finna og vinna við enn eitt varnargarðin langt komin. Hvað ætlar hátt með hann garð hérna? Hann á eftir að hækka 1,5 metr. Í viðbót, hann verður svona aðeins rétt undir þessari hæð hérna. Þegar Ármann talar þessa hæð hérna, þá eru það það bil 25 metrar miðað við landslæði við Sýlingarfjall eins og það var áður en jarðeldar kviknuðu í nágrenni Grindavíkur. Garðinum ætlað að létta álaginu af stóra varnagarðinum sem ver mannvirki í Svartsengi. Ég þannig hugsaði náttúrulega þegar við gefum bara þunnfljótandi hraun hérna niður að beina því frá görðunum hérna fyrir neðan og það svo mikið lægð þarna fyrir innan sko sem að gæti tekið lengi við. Vinna við nýja garðin hefur gengið vel enda nóg efni í Sýlingafelli sem hægt að moka beint á búkollur. Þetta eru einhverjir 20.000 rúmetrar eða eitthvað sem fari í þetta. Ármann segir að þrátt fyrir hásumar og frí gangi ótrúlega vel að manna tækin. Sumir starfsmenn verktakafyrirtækja hafi verið að nánast sleitulaust síðan í nóvember í fyrra. En auðvitað þurfum við stundum að koma dagar sem við þurfum að hægja bara að sá okkur út af fríum. En svo koma bara einhver aðrir inn. Og hvað ætlar að vera lengi þessu? Klára þetta fyrir vestanumannahelgi. Ætla þá allir að fara á þjóðhátíð? Þá fara allir á þjóðhátíð. Þegar haldið í suður átt frá Sýlingarfelli þar sem unnið að gera nýs varnagarðs, má sjá miklar og varasamar sprungur. Þær eru í hlíðum Hagafells. Og þegar sjómarsmenn voru þar á ferð í dag, varð snemma ljóst að varasamt getur verið að fara þar Ekki síst áður en komið að nýja hrauninu. Þar jarðvegur víðast mjúkur undir fæti og erfitt að átta sig á hvar sprungur geta leynst. Þarna má sjá gamla vegslóða sem nú eru með öllu ófærir. Út í heim aftur, að minnsta kosti 70 voru drepin og yfir 200 særðust í árás Ísraels hers í austurhluta Khan Yunis í Gaza í dag. Árásin var gerð nokkrum mínútum eftir að fólk var beðið að koma sér á brott. Fólk greindi í örvendingu og kom að særðum á yfirfull sjúkrahús. Samkvæmt heilbrigðisyfirvöldum á Gaza hafa 40.000 verið drepin og nærri 90.000 særst frá því að ísraelski herinn réðst inn í Gaza. Aurskriða féll yfir vegað grettislaug í Skagafirði í morgun og tjaldsvæði í Ólafsfirði var lokað vegna veðurs.
Gul veðurviðvörun var í gildi á Norðurlandi og Ströndum í dag. Mikil úrkoma var á Norðurlandi síðastliðin sólarhring og ummerki hennar mjög greinileg í Skagafirði í morgun. Þessi skriða hún hefur verið svona 50 metra löng og ég teki 50 til 80 cm djúp. Og ég var búinn að opna eftir hálftíma fyrir bílana í gegn sko eina línu. Svo að maður heilingi að ganga frá þessu náttúrulega. Ferðamenn á leiðum Reykjastrandaveg sem liggur að Grettislaug urðu skriðunar fyrst varir á 8. tímanum í morgun. Að sög Gústafs er þar mikil umferð daglega. Já, það er mjög algeng, bæði gangandi og hjólandi og er að þá leiðin í Reyki, í laugina og það, Grettislaug. Það er engin slys á neinum? Nei, ekkert. Við erum svo sem ekki óvun að koma einhverjum svona smá spýjur yfir veginn. Þetta var bara smá? Já, þetta var bara smá. Það er alltaf eitthvað pínu. Ef þetta er einhver vatnsveður, þá eru skriður í fjallinu. Og úrkoman hafði talsverð áhrif á gestafjölda á tjaldsvæðum Norðanlands. Það voru ekki margir gestir hérna á tjaldsvæðinu og Siglufirði þegar við kíktum þar við. En eins og sést þá er eiginlega ekkert veður til þess að ég hvorki verið tjaldin ég ferðavagni núna í dag. En þrátt fyrir vind og töluverða úrkomu virtist sólin þó ekki ýkja langt undan og víða Norðurlandið mátti sjá glitta í skæran regnboga. Og úr Skagafirði til Parísar, en umferðin þar komin í hnút síðustu dagana fyrir ólympíuleikana sem hefjast í borginni á föstudag. Beggja vegna árinnar signu nú öryggisvæði til staðar og á götum borgarinnar fá bifreiðar starfsmanna leikana og fjölmiðla forgang. Það hefur aldrei verið auðvelt að komast í París, en þessa dagana það ennþá erfiðara en venjulega. Bah, je m'attendais pas du tout à ce que ce soit fermé. Mais je vais faire le tour et essayer de rejoindre bah je vais forcément être en retard de toute façon mais je vais faire le tour quoi. Je savais pas qu'il fallait des QR codes pour aller dans le centre de Paris, je pensais qu'il fallait un QR code pour arriver chez moi dans le 16e. Voilà, je suis un peu énervée. Après voilà, je comprends que peut-être j'ai mal lu l'information etc. mais là je suis un peu énervée ouais. J'allais voir la Tour Eiffel et ils nous ont dit que c'était interdit de passer quoi et qu'il fallait un QR code pour pouvoir passer quoi. Aðalástæðan fyrir þessu svo ákvörðun að halda opnunarhátíð Ólympíuleikana á Signu í miðborg Parísar. Þar verða meir en 10.000 þáttakendur, fjölmiðlar og lögregla á næstum 200 bátum. Það búast við meir en 300.000 manns á bökkum Signu á föstudaginn. Öryggisvæði sem sett hefur verið upp sitt hvoru megin við ána nær yfir þvera borgina og 15.000 franskir hermenn eru búnir að koma sér fyrir í París til að taka þátt í öryggisgæslu meðan á leikunum stendur. Nous notre mission ça va être de sécuriser les lieux des Jeux olympiques et paralympiques. Donc c'est la mission Sentinelle, une mission qu'on connaît très bien et pour laquelle on est formé, réserviste au même titre que militaire d'active. 40 ans d'armée derrière moi, c'est la première fois que je vois ce type de réalisation. Depuis la Seconde Guerre mondiale, c'est le plus gros camp qui est réalisé sur Paris. Biðst velvirðingar á því að hér vantaði texta og við ætlum að reyna að koma þessari frétt textaðri á vefinn seinna í kvöld. En að öðru, boðið verður upp á tónleika austur á héraði þrjú kvöld í röð. Þeir fyrstu verða haldnir í hátíðasalnum að Eiðum í kvöld. Nýir eigendur tóku við byggingum gamla héraðskólans árið 2021 og hafa síðan unnið að því að koma staðinum í notkun eftir árabil af viðhaldsleysi. Til þess að vekja athygli á þessum fornfræga stað var ákveðið að henda í skemmtun með þjóðþekktu tónlistafólki. Eigendurnir segja að þetta verði ekki síðustu tónleikarnir sem verði haldnir á staðnum. Já, við erum hérna með tónleikaröð í nokkra daga. Í kvöld Eyþór Ingi að spila og syngja, annað kvöld Eyjólfur Kristjánsson og svo á miðvikudagskvöldi þá kikkum við út með MC Gauta. Hérna eru stödd í gamla hátíðasalnum á Eiðum sem var samkomustaður nemenda og félagsheimili sveitarinn að mörgu leyti. Svo eru hinum með matsal, stóra matsal, þar sem eru hægt að gera fínar veislur og partí. Já, tónleikarnir eru hjá okkur frá 8 til 10 þessi þrjú kvöld og eftir þá er hægt að safna saman í nötunettinu gamla og hlusta á trúbadóra sitkur í muskona trúbadóra alls kvöldi. Já, og úr grósku í menningarlífinu fyrir austan ætlum við í garðana, því sírenur, gullregn og kvistir af ýmsum toga blómstra sérstaklega fallega þetta sumarið. Garðyrkjufræðingur í grasagarðinum í Reykjavík ræður fólki frá því að klippa kvisti í kúlur á hverju ári ef það vill njóta blómana.
Segðu mér frá þessum fallega sírenuruna hérna. Hann er óvenju fallegur í ár eða hvað? Já, þetta er ótrúlega falleg blómgun og mikil blómgun í ár, alveg ótrúlega mikil. Þetta er sírena Villanova og hún er alveg bara þakin í blómum akkurat núna og við erum að taka eftir því að sírenarnar blómstrar mjög vel í ár. Síðasta haust var mjög gott og svo stabíll vetur, þannig að ég hef nú grunum að það hafi svona sitt að segja með blómgunin í ár. Hvers vegna hefur síðasta haustáhrif á blómin núna? Að því að plöntur þar safna svona forða fyrir veturinn og launa manni bara næsta vor. Það eru fleiri plöntur en sírenur sem njóta góðs af mildu hausti frá því í fyrra. Gullregnið í grasagarðinum er áberandi fallegt í ár. Segðu mér hvernig þessir kvistir koma undan síðasta sumri? Kvistirnir eru að koma rosalega vel undan síðasta bara vetri og eru að blómsta alveg svakalega núna og gleði okkur mikið. Þetta er mánakvistur. Til að njóta blómana segir Svanhildur mikilvægt að klippa ekki greinarnar áður en þær ná að blómstra. Sjálf klippir hún kvisti vel niður á nokkur ára fresti og leifir þeim að endurnýja sig í stað þess að snyrta þá á hverju ári. Og fólk er svo mikið ofta að klippa alla sína kvisti í kúlur, þá missir maður þessa dýrð sko, sem kemur hérna, yndislega blóm. Og þá að veðri. Á morgun verður suðvestan gola eða kaldi, sunnan og vestanlands verður dálítil væta fyrir hluta dags en víða samfelld rigning seinnipartinn. Lengsta verður þurrt norðan og austan til hiti á bilinu 10 til 19 stig hlýjast á Austurlandi. Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir horfur næstu daga að loknum íþróttafréttum sem Helga Margrét Höskuldsdóttir sér í kvöld. FH og IA mættust í eina leik kvöldsins í bestu deild karla í fótbolta. Liðin í baráttu hvort við annað í 4. og 5. sæti deildarinnar. Ólympíuleikarnir í París verða formlega settir á föstudag. Körfubolta goðsögnin LeBron James verður fánaberi fyrir fjölmennustu þátttökuþjóð leikana, Bandaríkin. Og flauta þurfti af leik í norsku úrvalsdeildinni í fótbolta í gær vegna ákafra mótmæla áhorfenda. Fiskibollur og tennisboltar komu við sögu. Þá skulum við fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Stuðningur við forsetaframboð Kamalu Harris eykst. Á einum sólarhring bættust rúmar 80 milljónir bandaríkjadala í kosningasjóðum. Utanríkisráðherra segir tíðindin vestan haf stór og söguleg. Þróun kosningabaráttunar geti haft áhrif og afleiðingar á varnarsamstarfið. Vinna langt komin við að reisa enn einn varnargarðinn við Grindavík í norðanverðu Sílingarfelli. Nokkru sunnar við Hagafell eru miklar sprungur og varasamt getur verið að fara þar um. Það var fámennt á rennblautum tjaldsvæðum fyrir norðan í dag. Loka þurfti vegi þar sem aurskriða hafði fallið í mikilli úrkomu í Skagafirði. Fréttatíminn á enda. Við segjum fréttir næst í útvarpinu klukkan 10 og svo verðum við á vaktinni á rúf.is í alla nótt. Verið sæl. Kvöld á Rúf. Sessan, saga af prinsessu. Sænsk heimildamynd frá 2022 Birgittu prinsessu, eldri systur Karls Gustafs Svíakonungs. Ummerki, önnur þáttaröð þessara bresku spennuþátta. Emma Hughes leggur stund á réttarmeinafræði og nálægt því að góma morðingja móður sinnar. Emilie Meng, misefnu rannsókn. Danskir heimildaþættir hina 17 ára Emilie Meng sem fannst myrt árið 2016. Við gerð þáttana